Sebaik hari. Ini got na kai mahai. Sing hospital ni Sutiman bay nai. Sutiman bay ko kentino mai kisah sana ini song lai mai ko kentino habai ka. Habai nai mai salai ka. Salai pro mai kuri ka nai mai kisah san mani mai ria. Tei dal bete rok sano. Tei mui rok san mani abo beri yang kai ba. Asuk bay na jotes to angrat heng nogo thamai gam phai salai sinai hinai suti langai nai. Ko anne salai kai sajak yawi nai. Aro kentini berok bai kisah wale lai. Aro domki homki khai lai bono kisah helak khai nai. Tei aro ne bobo tongmalia yak bobo tisakan kai u kentini borok mo manager bohok pet lakai tong nai bokai it khosawi nai bono buna nai pro bono mana khai jagai nai bini yak romai bini yathek romai ang khulum na hinai bono khulum mase yathek ko baila thiri jagai nai ang aro no klai jagai nai it ba ano logel gon aro no buiri kha ngka ni murku ini thui nu kang kai o ang bapu se pakablah nei ang sai semalia ane yang bubujak ko sikok hinai nai bono chir khogai jengno homki domki khai nai jengno referee borok kabang ma khai nai jengno bujak bai ako wei nai ulo pulis rok khai jengno romai nai ko hospitalat langai jengno sikse khai bai khai na hai nogo thangna hinai chong lai kha nogo thangna hinai chong mai se khorok sachini borok bukung bara tamang lekha hinai tamang la china nang tamang krian nang jeng tong bele ang tong bele hinai nai jengno ang nongno saijok khai nai hinai ang no ringai nai ano romai yang daktorot lang kha biang lang kha ulokai ni bagai ang tong hinai sai khang kai tai oino borok tai masana rom kha hai na hai bobo bubai ko salai nai jengno saijok lai nai yang jengno tamo action khai jengbo tong hinai bo jengno ko bike lang nai tai masa bai malai riwe botong rogai ayang ani beribo tong na silia bahai tong nai bahai ako kahne ang bo siruk lia bono nubuk lia kai dalai cinta nangai nang tawana de ni beri bagai ang tongo ini jeng cini samang pai gara nai yang borok cini borok potong ini jeng action plan ma plai nai jeng no ang saijok plai saung ke ba yang wansarok phayo mane rang rina ita manang na ita mo mahai keso khain nang kuma nang ni rang rok bai bandina nai tong Nor da FR da khai ka. FR khai tong Okay. Nor boroni aro bhai ke sopai kara. arone Mung ni mung rok. ani mung khai Chandra Singh Molsom ani besani bu mung khai no Jonathan Molsom ani beri khai ko Radhasanti Molsom bono sik para khai tribai go para Kalajari Gau Ponset Pio Bolong Basa PS Gondasara Dalai District Aro sopon ma karon ke. ora sok pema karon khai arno got na hoite ko ut kharawo sing after kaina bagai phayo ngai mo hai tai ta onglang sthang hinai ko jini bukung barang thang wansang thang ko bolong ne borok bolong bisingo tongnai ba ko khasi akoya tong na rengya hinai jengno ko bandeo sikriwo homki domki riwo bon bagai mo hai tai ta onglang sthang hinai nini bukung bara khanang thang nini bukung kolok khanang thang jeng jotona borok hinai hakalai jeng freedom tong khai hinai asuk bai boino sikrinani boino homki domki khainani mo hai ta ong thung hinai jeng jotono freedom tona musung jago GBO kan nor ke sorry hamya tu family. jibi khai ani bure engko suri hamya dei faimani bono sikisa klai bai dini suti mangkha suti mai moi sabai nai nogo thana hinai jongnasi mai jengno sikok srabai nai mai samasi sekang bai rang ribai masi bono jeng rang bai mai samasi jengno sikok klai nai jengno bujak tokjak khai mo hai tai tanglang situng hinai angkai kakata jono 30 teka 90 teka rang rika